Moni ndine Jack. Nkhani yathu ya lero ikutitengera ku Lake Malawi. Nkhani yake ndiyodziwika koma mwina anthu ambiri ena samayidziwa. Tagwira ndi chakumwa tenticheza. Nkhani yathu ndi ya MV Vipya imene inali ferry kapena nditi steamer imene imayenda pa Lake Malawi muzaka za ma 1940s nthawi ya atsamunda. Mu 1943 a kampani ya Nyasaland Railway Company anapempha kapena nina kuti anatuma ku Belfast kumene kuli ku Ireland kampani ina kuti yapangire ferry yoti iziyenda pa nyanja pa Lake Malawi. Kampani yomwe anayisankha inali Harland and Wolff Industrial Company yoti ili ku Belfast ku Northern Ireland. Kampani imeneyo ndi yomweyo imene inapanga shipi yotchuka inamira ija ya Titanic. The Harland and Wolff anagwira ntchito yawo anayipanga MV Vipya. Inali yaikulu 40 meters kutalika wake 40 meters pamene anayipanga kunena kuti speed yake ikhale 12 knots. Ndi kuti ichoke ku Ireland ku Belfast kupita ku Malawi anayimanga koma anayika mapisi eti zimatabwa zosiyanasiyana kaya mipando chani chicho sanachika mapisi. Anatumizidwa mpaka anakatulukira ku Mozambique kena kupakana anakafika ku Malawi. Itafika ku Malawi mu 1943 ndi pamene anatenga mapisi onse aja nkwatani kuwalumikiza bwinobwino malinga ndi ma instructions amene anapereka Harland and Wolff onena kuti mene itakhalire kukangata kuimanga koma chilichonse choti chaperekedwa kale ndi anayimanga kapena nditi anayilumikiza. Chifukwa cha Second World War kapena nditi nkhondo yachiwiri pa dziko lonse lapansi inapeza kuti panali zinthu zambiri zomwe zimachedwa nkhondo imasokoneza zinthu ndi inakhala kuti inali ready bwinobwino kuti iyambe kuyenda pa nyanja mu June 1946. Vuto lalikulu la nkhani ndiyonena kuti documentation komanso zithunzi palibe. Kunena kuti kalero dziko ngati lathu linalibe information semasunga ma historical documents ndi zinthu zambiri palibe ndi nzovuta kuti kufotokoza zambiri zimakhala pali zithunzi ngati pali anthu maonesa anthu chani koma apapa ndizonena kuti zambiri palibe. Koma captain amene anali worship imeneyi kapena ndi ferry imeneyi anali Keith Farquharson. Mene anayipangira ship yake inali ni madeka atatu osiyana komanso anayipanga kuti mene ankayilumikiza anaonjezeranso deka ina. Koma chifukwa cha nthawi yakeyo nyengo yakeyo nthawi ya atsamunda kunali kukadalitsanko ndi ziya zoti anthu okuda amakhala mbali yawo azungu amakhala mbali yawo amwenyeso amakhala mbali yawo samakhalira pamodzi. MV Vipya anayipanga kuti izinyamula matani 370. MV Vipya inayenda maulendo ake kumapita ku Monkey Bay nkubwerera maulendo atatu kuchoka mu June 1946. Malo ena ku skulu ya Seventh Day Adventist yotchedwa Luwazi kunali ana ena a skulu amene atanagwidwa chifukwa choti amaba ntedza. Skulu imalima ntedza ndi amadabwa kuti chilimireni akakolola sizikusonyeza hayi kuti nakuti anthu akolola zijasapita kuti. Ndi atayamba kufufuza anapeza kuti ma student awawo amatani analipo ma student 14 amaba ntedza uja ndi atanawapasa chilango chake chinachoti atani akakumbe madzenje kauti kukumba ma outhouse sindidziwa kuti tanthauza chani koma iwo anakana kupanga punishment imeneyo anati tizibwerera mmakwathu. Anauza kuti either akumbe kapena achotsa skulu ndi wanasankha kuchotsedwa skulu analipo 14 ndi 6 anali ndi drama zonena kuti anatha kugulira tiketi pompo pamene enawo analibe drama anasankha kuti ayamba kugwira maganyu mpaka apeze tiketi yokwerera ferry ija azipita mmakwawo. Aziphunzitsa anayesa kualetsa kuti atangogwira ni chibalo iwo achanatani anakana kugwira chibalo anasankha kumapita ndi anyamata 6 anapeza kuti anatani ananyamuka kuti akakwera nawo ferry yo pa tsiku limenelo. Panali pa 30 July 1946 pamene anthu pafupi 194 anatani anakwera kuphatikizapo ma student acha komanso panali anthu ogwira ntchito momwemo. Akuti pa 30 July po kunali mphepo yoopsa kwambiri weather sinali bwino ndipo anthu anamuuza Captain Farquharson kunena kuti weather sili bwino pa nyanja pakuzokhala kuti payipa kwambiri. Koma Farquharson ananena kuti atiyeni tikhala bwino
anthu anakwera chani feri ija inanyamuka. Ndi feri yake inalinso yosavindikira kumwambaku yayi, kunali kwa open, kunati kuti madzi akhoza kutani kulowa pakakhala mafunde ovuta. Ndi ananyamuka ulendo uja, koma asanachifike patali anayamba kale kuona kunena kuti ya pa nyanja apa sipali bwino. Nyanja ina akalipa kwambiri, panali namondwe, akuti panali mphepo imene amayitcha mwera yoyipa kwambiri yone kuti mati ikabwera akuti aliyesa amachita mantha muchani mu feri, aliyesa anali ndi mantha kunena kuti komatu zinthu zizili bwino. Mpakana anthu ena ogwira ntchito mu ferimo anapita kukamuwuza kapteni uja kunena kuti akapteni, pa nyanja sipali bwino, pali mwera, pali namondwe, bwanji tibwerere chifukwa anali akadali ndi mpata kuti akhoza kubwerera kapena kukayima pa poti imene inali pafupi kwambiri. Koma Ferguson ananena kuti yayi kapteni ndi ineyo, tizingotani tizingopita. Anthu enanso anapitanso kuti komando kapteni weather isili bwino, ati zinafika poti anthu ena amangosanza, anthu ena basi zinaizi zonena kuti kusakhazikika aliyese njenjenjenjenje. Koma kapteni akuti ayi tizitanidwe tizingopitirirabe. Ndi ulendo umatani umapitirira nanga se kapteni ndi kapteni ati anapitabe nkukafika nopoti malo moti mphepo ija ichepe imakhanga kuti kubwera mbali zonse, kuchoka ku left, kuchoka ku right, kuchoka kumbuyo, kuchoka kutsogolo. Ndi shipi chamakhanga kuti nditi feri chamakhanga kumenyeseka yatembenuzikirawo yabendekekerawo mpaka na madzi anayamba kulowa. Enanso anathamangaso kapteni, madzi ayamba kulowa koma sizinatanibe sizinatheke, alitatiye tizingopitani. Kenako atafika pena akuti anaona kuti atasapa kundofika pamalo ochedwa chitimba, pamene Ferguson uchasonaiso anazaona kuti apapa situation sili bwino. Ndi ananena kuti analamula kunena kuti patsegulidwe deki kuti mwina anthu ayambe kutani apeze njira yone kuti anthu athawe. Koma anatsegula deki ija, koma nthawi yomwe amazatsegula deki ija ati kunazabwera mafunde achabe kwambiri nkuzangomenya vipya ija. Ndi mafunde ake atanala mphamvu kwambiri anayikankhira mbali inayi ndi inatembenuzika nthawi yomweyo. Ndi anthu ena one kuti mene zimachitika zonsezi ena anathawira pansi, madeka apansi kukangata abisala, komanso mabisala ifa chene kuti mafunde aja akamamenya madzi amawamenya amalowa. Ndi amabisala pansi ponera kuti madzi aja asamamenya. Ndipo bisala pansipo anakhangatiso ali trapped pamene mafunde aja anazamenya ndi kutembenuzira boti ija uko. Ndi anthu ena odziwa osambira anatuzira namba kudumphira m'madzi muja, ngakhale mafunde analata kalipa kwambiri, mphepo ikumenya namondo woopsa kwambiri. Odziwa osambira ena amadumphira m'madzi, pamene ena anali trapped pansi pa deka paja. Anapezeka kuti anthu ena anadumpha ndithu, pamene ena anatsalira muja. Pali mphekesera yonena kuti Ferguson anatulutsa ngati chi lifeboat, mphekeseratu it's not verified, akuti nde amatenga azungu anzawo kuwayika kuti atani athawire mu lifeboat imo. Komano anthu atangoiona lifeboat yo chigulu chinadumphira mu lifeboat imo, ndi anapangisa kuti itani imire fati anadumphira mu anthu ambiri kupyoza anthu amene amayenera kukhalamo. Iyoyo unverified poti pali nkhani zosiyana-siyana, koma ndi mmene anamirira. Anapezeka kuti anthu 45 anapulumuka, kuphatikiza 4 mwa ma student aku Luwazi aja, pamene ma student awiri anamira nawo. Anthu onse amene anamira akuti ndi pafupifupi pakati pa 145 ndi 150, koma namba imene matchulidwa kwambiri ndi 145 analowa pansi. Ati azungu onse amene anali menemo kuphatikiza Captain Ferguson anamira anathera pompo. Pamene nawo ena anasamipira, pamene ena amagwira ngati akapeza chithabwa amangotsakamira thabwa lija ndi akokoloka nalo mpaka nakafika kutani akafika padoko kapena titi patsidya apese kuti atuluka. Pamenenso anthu ena mene amadzawa yang'ana anaona anthu akutani akuvutika kufuna kuthawa mu nyanja, anawathamangira, anapeza njira, anatenga mabwato kupita kukawapulumutsa. Anthu onse amene anapulumuka anali 45. Palibe mzungolo mmodzi amene anapulumuka, onse anathera muja, pamene anthu okuda okhaokha ndi amene ndi amene anapulumuka. Ndi kunapangidwa investigation kuti aone kuti chinalakwika ndi chani, chinavuta ndi chani. Ndi ku investigation kuti anthu ambiri anayankhula, kuphatikiza anthu ena amene anali mmucheni mu vipya momwemo, komanso anthu amene anayita inspect vipya. Amene anayipanga inspect ananena kuti sinamangidwe bwino yayi, akuti anayimanga inali yolemera kwambiri,
anthu anachita comment ndithu kangapo konse isanamire kuna kuti kodi feri yayimanga bwanji ndiyolemera kwambiri ati imaoneka ngati mbali imodzinso ndiyolemera kusiyana ndi mbali inayi. Koma anthu amati akachita comment vuto lake amachita comment ndi anthu okuda mawu awo anali osatani osamveka wanena mzungu nchomwecho nde anakhala ngati kuti palibe amene anatani anawamvera ndi amangoti ikaya poti ani wake wakudziwa zimene akuchita chifukwa VP inali ya nyuwani unali ulendo wa namba 4 inangoenda maulendo atatu okha ulendo wa namba 4 ndi umene inatani inaamira ndi panali question yoti zitheka bwanji kunena kuti feri ya nyuwani ngati imene ikamire inde panali na Montwe koma chinanso chapangitsa ndi chani ndicho yamba chinali chimenecho. Chachiwiri matestimony anthu amene apereka analonena kuti captain sanamvere olokumuza cha mtundu wanji amadziwa kunena kuti weather sili bwino anapangidwa woni weather sili bwino koma iye amanena kuti nende captain zina zilibe ntchito mumvera zomwe ndikunena ine komanso akuti captain amamwamowa opsa atanali chidakwa chenicheni ndipo siku limene lolo nthawi yosanali pamene kupanga command feri analakumwa brandi analako anthu atamosa amapita akamudandaula kuti ya chonde titere analakumwa brandi ndi ataledzereratu ma decision onse omwe amapanga analopanda pa komanso mena ananena kuti ayitsegulani chihacheti ataona kunena kuti weather sili bwino ati zinapangaso contribute kunena kuti chani imire nsanga chifukwa chonena kuti ndi mafunde anazabwera ndi mphamvu aja anangopezeka kuti zonse zalowaso madzi onse alowaso mutimo alowa mmenemo ndikupangitsa kuti itani itembenuzike nsanga pariza weti yomwe amanena kuti inali yolemera kwambiri makambali imodzi komanso kutsegula chihachetiko komanso kunena kuti nanga sinali yovundukuluka eti sinali feri yotseka yayi pansi pokha madeka apasi ndi omwe analovindikira kwina kunali kutsegula ndi madzi amangotani madzi amangolowa ndesi zinavute kuti tani itembenuzike koma amene anapezeka ku blame kwambiri anali Ferguson kuti ngozi yachitika kwambiri fa Ferguson 1 samanira kuyenda nkomwe 2 sanamvera anthu atamuza kuti tibwerere komanso decision yake yofuna kupulumutsa anthu inabwera mochedwa china chinali kunena kuti sanaipange bwino VP nde atapanga choncho inakhala ngati kuti blame yapita uko investigation amafuna apeze kunena kuti panalakwika mpati kuti akonze komanso apopo monga nyachana ipanga feriyo amaopa nanga siko ndi company yawo reputation kunena kuti akuti yamira uko anthu ayangana kuti kodana ipanga bwanji alisa amafuna kuti iye asakhale lako ndi amathamangira kuti chani tapanga investigation tione kuti cheni chalakwika ndi chiti komanso family yenso yako Ferguson so ikhala kuti ndi anene kunena kuti ifeyo mbali wathu ndi amene waphetsa anthu onsewo zotero aliyesa amatani amakhala kuti mbali yake afuna kuti ikhale yabwino komanso kuopa kupereka compensation kozi nthawi zambiri olakwa amayenera kupereka compensation apopo zikakhala kuti yayo olakwa anali Ferguson analembedwa ntchito ndi Nyasaland Railway Company ndi kuti Nyasaland Railway Company ndio omwe itapereke ma compensation ndi anapezeka kuti Nyasaland Railway Company plus family yakwa Ferguson inapanga apilo kunena kuti ifeyo tikuona ngati zinthu zinzabodza ndi ku apilo kucha anthu onse ukudacha amene anapereka maumboni azomwe zimachitika menemu against Ferguson onse anakasintha ma statement kugwirizana ndi banja la kwa Ferguson kuti ayidi zonse zija sizinachitike chonchoyi basi no mulandu nkupezeka kuti ananena kuti ayola kwa Ferguson kusintha china chiti chonse madabisa so anthu ananena bwinobwino zomwe zachitika chasintha ma statement ndi chani koma nkhani inapeza kuti yathera komwepo MVV ikadali pansi pa chani pa Lake Malawi sanairani sanaichosepo anthu onsewo anthu 145 anathera pansi pomwepo the explanation tikhoza kungoganiza kuti anthu okudawa anasintha maganizo chifukwa choti mwina anapasidwa pressure anakupsezedwa inali nthawi yonena kuti atsamunda analakulamulira munthu mwina wokudasuka anatha kutsutsana nawo kapena kuanena kuti iwo ndolakwa koma iyo ndi disaster yoopsa kwambiri imene inapangika ku Malawi pa Lake Malawi imenenso nthawi zina icho kuti Titanic ya ku Malawi zikomo kwambiri aziwandi yangu